Қош келдіңіз, Назира. Негізі иә, кішкене асығыс жатса да, Ана ханым. Өткендегідей бұрынғы або қандай еді? Өткенде де жұп болды ғой. Дәл сондай абоны көріп тұрмын. Ешқандай өзгеріс көріп тұрған жоқпын. Жұбы бар екен деп, оның алдындағы қызының есімін ұмытып қалдым, өкінішке орай. Ол кезде жұп болған еді, дәл сондай қалыпта жүрмін. Жүр, осы кезде айта кететін, өткенде Назира ханым айтып кетті ғой, үйге барды, бірақ абомен сөйлескен жоқ деп ешқандай бір логиканы көрмеймін де. Сонда соншама жерден келіп сіздің әке шешеңіз, әжеңіз осы ер азаматпен танысайық, қандай ер азамат екен деп қызығушылық танытқан жоқ па жалпы өзіңіздің әжеңіз? Жалпы сыртынан көріп жүр ғой, эфирден де көреді, бірақ дәл эфирде көрмейді, ютубтан кейін қарайды, көреді. Өзім де айтып жүрмін, жақсы пікірлер. Мен просто оған кішкене сенің кіремей тұрмын да, соншама жолдан барып ол ер азаматпен таныспағаны кішкене бір шындыққа жанаспайтын сияқты. Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.